We're getting me fáilte rómh is deach go dtí an cluthe Laigheanis minar seo a Googleáin idir Offaly agus Baile an seo ar an Tullamore Páirc í Craobh agus an tróna íonta galanta brad tearm muoin sin agus Páirc galanta amachchas ar ggóir agus muid ag dúil le sár cyflins Peile idir Offaly agus Baile. Tá an Baile is deach go dtí an cluthe Laigheanis seo agus iad bar grúpas agus in na buanna in éan an lú an bhí agus condaí na hir bhí. Offaly ar lábhile I buinte áte má hen san cluthe Laigheanis seo in bua in san cluthe Carú Canis in éan an lú. Mar sin de anca mo dearna fearne agus Offaly ar dús Páirc chun súlama is tíon sin na más na cosantóirí fáinne ihre sé Christian Mionúr far a dhéanaan an cosin sin a stúrú agus a chuneal le chéile. Tá sé bra leidir a lár na Páircin sin le Cillian Burke agus le Callum Kelly. Captain na fearne anach Cameron Egan Eishentóir cosantóir na gas a bheits I ggóil siar de réir mar Cillian agus na deartha Finn Carney agus Robert Carney Aidson. An súil chuine na mátdóibh anach mar tá sé contacteo is tíon sin. Baile ar an lábhheile Cillian Emmett is tíon sin mar Lán Cooley captain na fearne a rístelle a Lárna Páirc tá sé bra leidir ach san an rán ach a héirithe ach buinte fáte agus in san críomh go dtí seo agus far a dhéanaan an stamaside go dtí seo in san críomh is tíon sin ifir a cúig Lenny Cahill far as Baile I héin agus tá dá a ní déag fáte agus in san críomh go dtí seo. So an dá ar an tá siad pacailse le neart taithí is tíon sin na más na tosaithe agus mar dúirt muid ar an scór na fáte agus in go dtí seo in san cluthe Laigheanis seo do muid ag dúil le sár cyflins Peile. Mar tá muid ag gomá ar an far tíam caiithar á borda chun dé an muoin sin Michael Daignan agus ag stúrú rudaí híos as ar ggóir an seo agus a caiint leis na daoine tá Baile deach agus na codethirí ó bhórda chun dé agus an job go deo deanta agus in leis an áit seo agus a Páirc seo a dhéanú ré agus ámhaithe an cluthe seo tá sé ar dóid an fórbairt a deanta is tíon seo a Páirc í Craobh agus síl galanta deanta ar an dá tíomh den Páirc níos an dá seastan agus iad a glíú is deach go réasanta maiid agus daoine ag teacht I chéadne an seo an solta winch as cluthe bra fáscailte Peile tá muid ag dúil lei sin ar náide agus na fearne a muí ar an Páirc. Baile táithe ag teachtas teach hiag an cluthe Laigheanis seo agus iad beidir mar réon na coitianta mar go bhfuil ní trí bhuain ag chéile ail is deachan san grúpas agus na búna sin ag teacht mas ar furas dóibh siúd búna hinnéan an lú an bhí agus an iarmhí ach Offaly caiithú ardhwalú a thuirt dóibh mar tá áit buinte acu in san cluthe Laigheanis seo in bua máil in éan condí luúin ar a fuirse puinte máil in san cluthe sin leis an bua sin a amsú. Stoppa mu inis le haid óran na bhíon. Sinnéad an síú ré tan na fearne ré agus mar a dúirt méid tróna galtain seo le haid cluthe Peile chu méid trasna a Páircin sin níos luúthe teachtas teatú agus dromclá galanta an mhuion sin agus na mhuion seo ag tuairt an éireadá níor le si na fearne go amach an teú sa dhéanú go luúan ar hanig siad is deachan seo ach ar lábhheile bhí duine mhuí agus ag a manéag lá agus ag súgrú Peile na páistí a mhuí an Páirc so bhí gite agran agus acran an seo agus na banisteoirí ag géirí úsáide a bhaint as a Páirc. Far na fatuga an acht agus é a lár na Páirc in sin na Stephen Fagan as Kilwantain agus bhé séistin ag stúrú cuasaí an acht agus na himróí a golasteach món áite agus conneom muid súlar na hairthe móra agus tímuid hana féin go bhfuil na fear hat géirí na job na dhéanú ó Hugh Marcaid, Patrick McKenna tíon sin fáinniu Offaly agus Harry Goulding go bhfuil siad san na áite na ahrú na más na gosantóirí agus a ggóil hiag na fear is contatí fáinne Baile agus couple of focus clues like na cosantóirí rih na tosaí agad hiag na tosaí an seo ag tús san cluthe. An capú is tíon sin a Lárna Páirc an tús a chur le cuasaí an sin Cillian Burke an sin in áide agus capú ganta fáte agus an chun Offaly a chur an tosaí.
Léithreid deasiste agus fáitíon sin ag an lean tosaí céal an Brian. Ach anna cosins is tí ag deanta Cillian Emmet sin honna Léithreid a winter má. Pas gánta tóiste curthaiste dro Paddy Curry. Paddy Curry ligan siad an Léithreid sin. Bhil sé habal seo figus suas tá get a skill íonta an sin ó Curry. Golchan tosaí leis síon ruthir leis ach a rísteala sin grambadus cai sé seo i baile clia ag Curry. Críne is tea in san hanga ag Curry agus sin tús íonta de ach lia 10 second is deach an cléthe seo an Léithreid caiilte na cosantóiríonn sin agus bhí Curry go fáilann sin acra agus leis an cos chríicne sé an de sin is deach an cúil agus sin tús íonta de ach lia ag an cléthe seo 10 second is deach an imirt. Léithreid amach go Larna Páirc agus buinte go maithinn sin a ríiste ag Páirc. Fáiléanis gurí freigra chóirtear an cúil luas sin an cléthe ach go rísteile. Gramú teachtas de ach lí ag deanú go maiil Larna Páirc Callum Kelly. Agus Mionúr mar luimiid go tús teachta má leis an Léithreid. Fáile gurí brú chuir Larna Páirc ach lí stúr na Léithreide amach an seo go dtí ceó. Sean ceó agus sé an Léithreid aráist agus de sin is baile cí a tógáil. Cosantóirí na siar ag gúfáile ach spástas deachan seo agus ach lí abalta seo agus ceoag teach fríd níor stop sé a ríteala Curly agus cúil eile fáilte ag baile clia Harry Curly teach fríd an lár a dearnaíon duine a feicú suas an far rua an sin fuair sé an Léithreid agus críoch galanta is deach ag bun na chúil agus bun na hangaí an sin ag Harry Curly agus sin jaachúil tíbhastí de jaabhhamuite ag ach lí dochreidte an tús ag an cléthe seo ach go rísteala Sean ceoag teacht fríd an sin agus ag teacht ó Larna Páirc lean sé leis an imirt agus abalta nascú dhéanú an sin de Harry Curly agus críoch iontach an sin ag far níomhann sin. Teanta go maiil Larna Páirc leis an brisú áil. Ú fáile i ggéirí freigar a thuirt. Teacht fríd an sin na ruí grihin go stop curtha leis. Máhanna sé Cillian fóra. Agus pás jazz is go corneal a ríist ag Cialan Brian, Jontín sé ach an spáis sin driste siar ag Carney. Ag teacht fríd agus anscile Carney ach an íarc seo lag agus ag teitimas te go dtí an cúil baire agus Cillian Murray abalta seo a fiú suas agus teacht amach leis. Agus lag íarc ag teachtas te agus an cion sin ag teitimas te ag leire agus lá an cúil baire agus sé déisteach líad teacht amach go furas agus iarc tógáil amach faoin seaasta na seo agus ruthar ionta deanta acu agus cóimirt na Sky Jesin seo ach a teacht fríd na Cameron Egan agus deanta go maiid stíon sin eis an captain na fearne agus gimmert mar chosantóir na gas an ainion bhfuil binseal an ómhór aige thar a glúnamh ach deanta go maiid go siúd. Cían bracan in isis teacht an tosaí agus cóimirt ionta idir a híon agus ná Flannery. Flannery in isis gonc agus a géirí den neamsú tíbhastí ach is tíon sin tá bhún costlú an éon spáis sin ar imil an dí a fiú suas agus ó bhuacu agus in isis de se le gúfáile ón citág agus is te agus an mothair dhéis agus ar fóraíl agus an céadíirecht ar fóraíl ag teachtas te ó uafáile agus be sé míchasta lei sin mar an dáchúil sin ag lí go luúin san cléthe seo tugann sé foiinte dóibh ar scóir agus be sé deachar uafáile sin a tharn siar agus Mata sé go iirtaí mar sinna chur ar fóraíl. Nis de seile ag baile clia Sean ceó far ar an andamasiste leis an ruthar fríd an lard an chuil. Comporta leis an Léithreid agus pás jazz is tí go Larna Páirc ag Curly. Cóimirt sínta it arach líon isis. Cóilman ar an Léithreid agus ar aisiríos go Joshua Young. Young agus ag teacht Hart ar an corneal a ríis baile clia ar ais go dtí Curly far fuair an cúil. Jaabhhamuite in san cléthe. Bird fagga is tí an tosaí ag gúfáile agus spás in isteach coslú teacht fríd an lár. Ach an sin Curry agus sin deanta go maiid is tíon sin ag cosantóirí uafáile agus ná Flannery abal an cion sin a stopú agus a bhrisu síos le teacht amach. Má go leir teacht amach leis an Léithreid agus baile clia chur brúarthú. De sin is ag Carney chuthaiste a drón na tosaí ach John Ross Céga chéadar ar bhirt agus céta go léhaint bhfuil fáileann éir seo ní hé baile clia agus deanta go maiid is tíon sin ag Joshua Young. Sár cosint deanta agus sin ach an Léithreid caite aige a deir Stephen Fagan agus de sin istú fáile tugaí go gasta agus an Léithreid bog go ró gasta
gar leis an réiteoir agus é gurí é ghlacu déad a chun fointe sin agus fin carnaí gáil leis an cionseo thugáil run lína déad a fointe astan agus an ilan masar a géir is sé Jackar cionseo féhar bheith múscailte hard frembal na carnaga Teachtas Jack a hard agus ag teite mar na carnaga ach bhaile clia a bhí ré fan na chunne agus ag teachta amach do Laighean Cóban an is agus pás galanta agus siúd suas agus an tíomhlína ríist eile pás ionta másc na dosaíonn sin agus an rás sin buinte an irí sin ag Harry Goulding far dhéanann sár cosins dú fáile le linda cluichí ins na grúpi go dtí seo agus de gra picin sé an suas an tosaí is Laighean agus is mótá gan ar eile ú fáile inis Jack Fries a Christian Mionúr Pás eile idir na láma Mionúr sin a gurí an cinn seo a ghlacu agus dé seo a ghlacu agus a teachtas teach bhui siúd agus lag iireach a teachtas teach agus golamá agus ar fóréil agus rís eile brú sin ag teachtas teach ó a chlia ach ó fáile ag ghlacu le déis na beidir 10 méadar 10 méadar as na cúil agus coppla larg iireach acu go dtí seo in san cléthe bhaile clia ag teachta amach ceol a ríist teach fríd lár buile Laighean in sin ag gluca báileach ar sé ríist ach ceol ar an leithreid an ruthar deanta in sin ag Alex Carlin teach fríd lár deanta go maithe go siúd Tá sé an talamhach a ríist eile fáil deanta orthú Stephen Fegan is tíon sin chun suas leis an immert agus teaghfuil deanta leis na cosa agus Carlin ag Janú Fríd agus a gurí ballas ag Janú Fríd agus far mór ard a lár na Páirca a ní teachta se ag an immert agus an dé seo a cruthú dachlaí Lenny Cahill leis an iarach seo agus Cahill agus an cion sin golamach ar dhéis agus ar fóréil agus an céad cion chutha ar fóréil ag achlaí agus muid seach momente tíbhas tíd an céad lehan seo ach Cahill chun súlamá fan a chunne far a am sin an scór na dó deithe fuair in iad an iarmhí ins na grúpi de achlaí Hard san air agus an brisú lár na Páirc a fáilte go fáile Ríist eile anna gramú sin lár na Páirca in sin ag achlaí ach ag dearú fáil deanta in sin ag san an Ryan Ú fáile inis tógáil do rá chéile Cilíonn fór an air an leithreid agus deanta go maithaige guríonn cosantóir a chailú mas féidir chuir sé ríiste go fáile agus ifrithe ach go lár na Páirca an tá Brian Cabal Carl Abalta in sin ná Flannery amsú teach Fríd a ríiste agus iireachtar an citágan sin agus iireach seo ó burc a teachtas te agus an cion eile a míama agus ar fóréil a ríiste agus an tríú cion ar fóréil i gú fáile agus an cic amátha dro an tíomhlína agus an cion sin tócaí agus pica suas go massa first ag baile clia Cilíonn Emmetnis captain na Ferdinne ar an leithreid agus ú fáile ní tiitim sí rubug agus spás a thuirt nach clia an seo agus an tíomh seo an Páirc an leithreid a bheith acu Alex Carlin ráis den ist agus achlaí ag teach Fríd go Laighean Fríd an lár agus ruthar ionta deanta go báile teach Fríd gramú teachtas teach ar cúil agus an gramú But she doubled the her the nearach seo agus as the nearach seo Neil agus báile teach Fríd agus current chain cin seo agus ar fóréil ach rísile ó báil an láideach agus siúdig teach Fríd an ruthar deanta aga nainún birch nó trúr stí hart bhí sé abalta an seo sin agus nearach sin agus a churas te Cic amach gairid sin sin deanta go maithe go fáile teachta má leis an léithreid Harry Curry Carney leis an léithreid go leis go ní churas te agus luchar íonar a deanta an seo a ríist ú fáilíonn san coine sin a géirí teachta má leis Béhru é churas te go dtí an lár mas féidir Brian Carl inis agus Carl ríist ar an léithreid fáilí géirí spás amsú agus Callum Kelly go leis chéan Callum Kelly teach Fríd an lár bhil teabal del seilh eile chun seo iirecht inis Bracken Creedne Hayes Jack is Ian Cool Cian Bracken agus an iirecht tagí Fríd an lár sin ó Callum Kelly agus Kevian sin ó Cian Bracken insan spás
na a híl bailí clia gur an léthróid ar hiúil agus nach grúin Jesh Gullivé an bhí bracan an sin far an dagan hon an sin cun sin a críicnú agus sin coolla VDE ga géir ar Offaly agus é fáilte jai momente instant cléthe seo agus an isis tá sé ráist instant cléthe. Ruair ionta janta don cúil sin ag Callum Kelly far Larna Páirc agus seo é rís a golastea agus iad a gurí bailí clia gur Jim Sheas a Larna Páirc ach is rabal a shelf a Conall sin janta go maiid Carlin agus é na leahhádóir an sin Ryan ag teart fríide lá ag janta go maiid ran ach léthróid cailse brú ag teachtas seo Offaly inis achrach muscail se beidir ní an cúil sin agus réit an dúchlein seo agus a gurí an dúchlein sin a chuirteach líon. Flannery inis leis an léthróid gurtha siar go Callum Kelly farta ní teachtas seo agus fáastas teach an san cléthe seo agus janta go maiid má sin pás galanta amachchas an cosint tugus sé déirú Offaly inis má tá sé rabal seo bhgu go gasta Mionúr ar an léthróid churthas teach an sin go Carney tá sin Carney ach ionta maiid janta ag a siúr an shelf a Conall an aon brúach teachtas teachar spásas tíon sin hiag a lína land thosaí agus sin é agus sár chosin sa tíon sin janta ag Patrick Coleman an cun sin a leo agus is spás sin a greidim faoi buil an sin bommate ag Offaly an léthróid chuirteach i dráin lína land thosaí a Coleman an tíon sin agus léite go fíorhhaid aige. Bailí clia ar an sinis nó burn janta go maiid burn Shelf go fáil agus choíis far contalte daintir a chun sin léthróid seo siar spástas seo in san lár rih O'Sullivan bhil O'Sullivan abal a ail tá agus an saoha janta aige ag donatha ceogan is tíon sin agus an íireach sin a O'Sullivan tá sé go fáilán agus contact go fáilán agus é chutha thar an trasnáin an sin ag achlíthe ach a rísteile an spás foscailte os cóthir Jack O'Sullivan ag teacht fríd léthróid galanta chutha is teaige chuir sé an íireachtas te ach bhí donatha ceogan abalta fanna honne agus saoilíonnta an sin ón chúil baire agus cricníon an dé sin thar an trasnáin de achlíthe ach a rísteile an contact sin a teag teachtún lína lán chúil achlíthe Sean Keogh agus Jack O'Sullivan agus caithí Offaly súla Conall ar na cosantóid sin agus iad ag teacht chun tosaí. Clethe bra foscailte go dtí seo trí cúil tíomh tíad an céad jai mommate díon clethe is cótha ionta é sin léthróid chutha is teach go cháinil sin a ríist agus spásanis bailí clia i ggurí ag Jim Sheas agus in san lár anis tá Robert Carney mas féidir é chuir trasna Tanis Cillian Fórn stír imil na cúil agus a mé an cúil leis íon fáte aige agus bailí clia gurí ag Jim Sheas ríis Robert Carney chutha a maithe go siúd ar an talamh agus pásáil cliste janta aige agus Carney leis an íireach seo agus be sé ionta mí háasta leis an cion sin mar bhí an deis agus scór amsú lágéireacht agus chuirte an chlágan Sheas mar tuigeann sé híon gur ó deis an sin fáinne scór agus deis tugad a ráiste achlaí a teachta amach ar an ansaí Mitchell ag teacht fríd agus ruair ionta janta aige siúd agus shelf na léthróide caite aigesan a deir Stephen Finnegan agus luchlánta achlaí Ní sé teach leis an cinniú siú agus na himráí fásta ran Mitchell is cosol grú rud ráte an sin leis an réiteoir agus é sásta an léthróide bhgu chun tosaí. An cléthe go dtí seo trí cúil an san céad jai mommate den de cléthe agus na himráí géirí tuairt faoin na seansanna atá acu agus is ionta sin aige Craobh go leor. Offaly inis Caiisiid bheith cuaramach leis an léthróid sin san gita sin de farc mar bhí siad faoi bhrú ach an léthróid chunníthe acu. Cameron Egan, teacht fríd faoi bhrú ach abalta éalúin sin agus sláine amachchas agus an gita immert deanta acu siúd ag teacht fríd an lár chun a deis sin a cruthú dóibh híon. Offaly sásta go leor go bhfuair siad cic saoir amachchas an immert sin mar bhí an réiteoir Stephen Fagan is tí ar agus chun súla ar chuirsaí agus an deis seo anis dú Offaly. Cinn seo teitimiiste a méal chúil agus bailí clia a ríist eile ar an lína agus capút ionta deanta acu siúd is tí agus léthróid ag teitimiiste. Joshua Young a teachta má. An cinn sé suas agus léthróid galanta churthas te dro curí. Ríist eile ag brisú is teach go dtí burn. Burn ar an ansaí ar an ceadóg teacht fríd fecha dé an mí bhfuil spás an mhuion sin
ag Glenny Cahal. Agus brúg teachtas de Cahal agus níach seo teabal de seo chu thar an trasnan tá agus an scór fáte in sin I gifir a cúg deag dá chlia Lenny Cahal agus far mar dúirt muid chardafé contan seo agus cosantóirí chuneal an súil arsan an seo Harry Goulding go haire hen sin ag teachtas de ag géirí bloc chuirte ar an cún sin ach an ainiún aspa spás in sin Lenny Cahal abal de sinna chu thar an trasnan. Spásanish, I go fáile teacht chun tosaí Fin Carney anish agus Janta go maiid Carney teacht frís an lár éhíon bhil sé abla seo críicnú agus nascú é dhéanú le Robert Carney teacht frís Giri an pass a chuirte má ar chlé ní ró sé abalta ach de sé rístú fáile mar tá sé abalta a chuirsaí anú ar léthir deach tug chuir hiúlann sin acu agus cómán na stíon sin agus an darna thuirne chéile bhfuil cómán na stíon sin agus an cosint Janta ag go siúd agus rístelle mas rud é ggóla fáile ceanta has an léthráid a thuirte siúil well tá clia an éad céarna dhéanú ach fáil Janta an sin agus thairntear na gansaí ag tuairt deistáibh an léthráid sin a winter ast. Sin an ran a bhí stíon sin na méil na chúil faoi gá leis an léthráid ard sin a chapú agus far mór lár na parca as clún tarmh ag deanna go maiid agus na deisna sin ag teachtas teach ó cicin na séra go hairithe. Teacht fríd an lár ach líanais agus a rístella Lenny Cahal muscailte teach le axlaríonn sé agus deanna sé go fíor bháil leis an cinnseog teachtas teach agus anna chulín fáte an sin ag Lenny Cahal agus an píosa immert Janta ag a siúd. Sin an darna chulín fáte aige agus bailile lia dá trí chun tosaí go Cúlahhain ag go fuinte seo agus muid le bailí fríd an céad lehan seo. Cahal a rísin sin Ablan cyn seo a chuneal tíbastí na Páirc agus Harry Goulding. Far agus Barra Grúga agus an Mulder's far fáte aige de wacha mé an seo le tambal fada agus é deanú téú suas am bhain sin ar Páirc agus muid teachtas teach. Ach sár Peile tón fósta an ainiú na Barra Grúga teige. Agus gáir tú híosan sin ar a Páirc agus tugadh sé deiste na himróí allan a charann sin seo agus mar se go tríon gastain seo in san céad le. Camar an ígan atá híosan sin agus é gáirtithe agus ghlacu slug an isce an sin agus is cosla bhfuil sé abalta goráach an bingelan all mhór sin atá hart fan glúna bheith go siúd is cosla bhfuil feib ban sin aige ná go ró agus bhfuil sinna tuairt cosint de cin le an dó. Cabí Harry Goulding a ríist teachta má leis an léithróid mar dúirt muid sár cosantóir a ten Goulding agus ag deanú an job har a bheith Jack an seo chun Cahal a ficus suas in san cléthe seo. Deis is dú fáile léithróid curthas de ach sunc sa grim an sin seán ceó agus é chun súil ar cían bracin an sin agus cynical galore stop a chuir leis an immert agus deis is a chlí agus na hifirthe pilú siar acu siúd i fear lár Páirc agus Birchistí an sin ón cosnód an chuide smó tá mar chostóna go acu agus is tí ar imil an dí agus is struchtúíonnta an cosin acu. Nis na fáile gurí tógáil agus an brú teachtas teach ar an léithróid ach a rísteile de Carney an sin mar tá sé abla teacht fríd an ár ar an jaasóg de teacht fríd agus brúíonnta ó chlá agus sin slash cim íonnta agus is spáis sin agus an cúlbair deanna go maiid cilíonn Murray han an cyn seo churamá agus cic daithir a chuirt dú fáile. A go ríseile an cosins sin ag teachtas teach ó achlí agus níl bombate le spáráil ag buchlú a fáile an Amarbí agus iad gurí an léithróid ampar nó a chur isteach tá gúnaí cosintúir agus duine teachtas teach ar chúil agus an tosaí orthú a gurí se le bhaile rast. Carney anish, leis an íreach seo. Ríseile is tí am an cúil to Carlin agus é ré le lemnú go hard san air ríist. Léithróid teachtas teach a ríist ar méile cúil agus a ríseile Carlin far mór ard agus teanta go maiid ag a siúd an tríú ceann buinte aige agus is dóthaigh go ceart dú fáile bheith chuir níos mó brú ar an léithróid seo teitmas teach lár na Páirc a fáil Janta an sin ag go far lár Páirc Cillian Burke
agus bailí clé géirí Tráchtaire leis an Laighean. Ach feicim muid reach Carlin leis an Laighean sna leabha aige agus deanta go fíor bhaid aige agus anna Céadaoin go dtí seo ní go far mór lár Páirc agus ag deanna sár job mar chasantóir is tíon sin. Sin is ag bailí clé túsa cá leis nimmer tar éist agus cóimirt ionta heidir Carlin agus Ryan. Bailí clé ag géirí an tosaí amsú mas féidir agus ruúthar an teag Joshua Young teacht an tosaí. Go báil. Agus deanta go maiid go báil spás a chruthú dá híon. Ceann go léanta le Harry Curley. Pásáid deanta Curley dro Curry má deanta go maiid agus sealamh conithe go siúd. Young a ríiste ar Laighean. Má go Carlin. Bailí clé géirí na pula amsú má tá sé don. Coslow inis. Cóimir sianta agus iad a géirí spás a cruthú iirecht inis tagí is te agus ag teachtas agus an cinn seo a gulas te agus Donnacha ceogan. Abal de sealamh ail agus grima ail agus inisú fáilí ag Tráchtaire. Carr. Ceann go líonta deanta aige le Burke. Frídin lár. Dígan ar an Laighean. Deanta go maiid le sealamh a chuine agus brú ionta ag teachtas te ó achlí agus na fear lár Páirc Ryan agus Carlin chur an brú ar Laighean sin Christian McKeown. Burchas tí mar chasantóir na gas ag achlí ag clúdach an spás a dro an lína land thosaí ach an ruúthar sin deanta ag fáile trasna an lína land thosaí ach a deachaíon Laighean just deach agus beorthú achúir sa líana ríist. Nó iirecht faoi scór agus céta anna Carney agus tóí sésin fan iirecht. Rimmel an dí a Carney agus tugad sé fan iirecht seo agus sinna an scór ag Robert Carney agus é rimmel an dí agus é daichead meidir as na chúil agus é tóiste go maithe go siúd thar an trasna. Bailí clé a ríist. Leis an cic má buinte acu. Harry Curley a má drá Joshua Young. Joshua Young. Gongsús a géirí spás amsú an sin. Níl sé ar fáil ach Curley ar fáil. Chun sé Laighean arás dro agus inis Costello. Go Carlin ag amsú an sin. Luca Boyle agus an cosíocht agus Lewis ag go fáir seo beisesna géirí brisí fríd mas féidir. Curley. Far at conta se go bhfuil teach fríd an áta Curley. Agus iirecht seo Curley agus an blocaid deanta an sin ag camar ar nígan agus sinna tá í go fáile. Iirecht í mar sin agus sár cosint deanta ag camar nígan an stop sin a churas deachar an Laighean. Patrick McKenna inis an Lan Cooley agus spás inis ag fáscúil siúas a go fáile mas féidir é bhógú go gasta leis an cos. Robert Carney ag teach fríd agus cóimir sianta idir é híana agus Cillian Foran. Christian McKeown ag teach fríd an lár. Tá spás ar fáil inis. Keelan Bryan a ríist agus iirecht a teachtas te go hard ag titim a méle cúil culbair in sin deanta go maiid Cillian Murray. Lá a ionta saoilte ag a siúd is tíon sin. Beú fáile ionta mí háasta leis na hiireachtaí sin a titimas te agus nach bhfuil fada galóir nó na cosa lofa agus bailí clíag dé le go maiile cursaí ach dé le go maiile sin atá fáile a mhuiil ar na Páirc a ríistile a Carney agus tuairte Laighean má a Brian agus Brian leis an iireach seo go má agus ar clé agus ar fóríil a ríist agus bhí go leor deisní ag fáile in san céad leat an gluthe seo ceircinn go ar fóríil ceircinn a ríist a titimas te a mé na chúil agus be siad mí háasta leis tá hena an mícrinne sin in san céad lá. Mar tugad sé gcónaí an Laighean arás a chlé agus iad a cúlú siar wúthú an cic amá céad fún géad an Laighean acu ón cic amá go dtí seo. Young. Fáile sásta ligids da clí an Laighean bheith acu in san tíomh seo an Páirc. Sean Ceó a ríist. Teacht an tosaí.
agus níarach janta ceón agus a ra leis ruthir ionta janta aige bhfuil sé abalta seo a críicnú tugus sé dó Páile agus gram ó ríist agus cosis teantas ag camar nígan sin an darna hir ag bhfuil sé a chorpa caihuas tehan sin le stop a chur leis an imbert ag teach an tosaí agus sprágu ionta hin sin ó chaptain na Ferne. Fáile inis agus Callum Kelly. Carl. Rash, Rishka Kelly. Mal galore and Togail. A good file leis an Leithróid. Cillian Foran. Thomas Jack Conall leis agus Giri teachta mohas a ríise tú a file agus brúg teachtas te ó a chlia agus muir tíomhlína rá. Gón cyn sin an égal hartar an tíomhlína agus an sela fáitis te ag Páile clia. Go rísela Camernígan a cahuever a jai agus dúirsmuid hana fian go sé cah binslan all war ar glúnamh ach an ainiún go be górtú na rud a bheith churastá in san chluthe anna chostas go dtí seo. Agus be sé í ríist mar tá ach lí ag Tógáil níirt de réir chéile teacht fríd an lá ríis agus u fáile gurí stop a chur láfa. Cóbhman is ar an Leithróid. Deanta go maiige agus cónáscú ionta idir a híana agus Harry Curley. Harry Curley na drá Jack O'Sullivan agus a Páile a ríist. A Páile tuairt fao níir seo tíomh muid an cos sé siúrthas deaige agus an cúlbair donatha ceón ag deanna go fíor waistíí sin ríist eile agus sealah chunithe agus an achtugar hiúil agus an isis Seán Cuntar, Seán Deis ag Páile clia teacht an tosaí agus curl héanta fáilte ag Páile clia ag teacht fríd an lár agus sin críoch dách réiste is deaig an aige Egan sin Noah Byrne agus teacht fríd leis hían an Leithróid tugar hiúla go fáile ach Noah Byrne ag léamh an cun sin go mhaith agus an ainiú gur Paddy Curry is tí hadug sé an Leithróid dá thug sé faoin iarach leis hían agus críoch deanta aige higan iarach sin. Na cúlaigh Páile clia in san céad le an seo éanta táhachtta in san chluthe trí cinn fáilte acu an cundearna ag teacht in san seachtú huamaite is fiche den chluthe agus an críoch sin ag Noah Byrne ag an iarach ag teachtas teacht dochrééis na maithir fad. Ní fáile gurí freigra thuirtear sin agus an Leithróid curthas teach ach léite go maithin sin ag Graham Mitchell. Farfur an cúil Noah Byrne sin Rashka Mitchell. Agus Byrne ríis ar an Leithróid ag teacht an tosaí agus Ancan Lewis dochrééis tag Byrne teacht an tosaí agus Leithróid tugas teachan sin ag Curry. Curry Rashka Byrne gurí tuairt faoin iarach de hían ach cliste go mhaith ach an ainiún go bhfuil sé hían mí hasasta Stephen Fagan ará go chuní sé seilbhar Leithróid bhhaid Páirc den sin agus Páirc costa tuga agus tugar hiúil an is Curry deis agus Curry leis an críoch seo is teach go dtí an aige agus cúil eile fáilte ag Páile clia Curry an iarach sin agus an cúil sin agus drá fast deanta má ag na cosintúirí sin ag fáile agus deis ionta simply do Curry an cun sin a chríicnú agus an ceartú cúil fáilte ag Páile clia in san céad lá agus Chris omlan deanta agus siúd agus an darna cun fáilte ag Paddy Curry in san céad lá den image. Fáile a ríist agus Roy Grehan. Teacht fríd an lár to Grehan deanta go mhaithe agus cosantóirí achlí agus trúr hartar agus is tíon sin ó an Costello a stop a chur leis an iarach sin agus an Leithróid winterráis ach seileh conithe a bhhad aige a Jaron Rachor agus Deis scóra inis fá hunne Robert Carney agus conna atá de dhí i go fáile tugann sé an Leithróid de Finn Carney agus ligeann sé dá an cun seo meas féidir leis a chríicnú thar an trasdan. An éir seo teachtas te ó Finn agus bull sé post tagad sé ma a clí a rís muscailte fanna hunne Seán Ceó is tíon sin agus a rís le cosantóirí achlí deanna go fíor wifi an Leithróid ard agus well an far mór lár Páirc ag teachta má leis an Leithróid Alex Carlin agus Barry Kemena Jaron Rachor Carlin caiite an talamhan sin agus bhfuil fáile géirí golará leis an imbert agus an cun seo a thugáil go gas den mas féidir.
Fin Carney a ríis agus má tá sé abal a cúteú agus tá he machchanas a hóirt den cin sin a chur sé is teag go bhfuil na chúl neabhhaimsú hin seo é. Agus sin deanta go maiid ag Fin agus buinte galda fáite aige agus an brú sin ag teachtaiste ar bailíclí ag teachta má leis an léithróid agus Alex Carlin ach a hairithe a thugad de sin dú fáile agus cé gúil siad ní cead cúil a ligan is teach in san céad le leis go fáil i ggéir stoppachar le clí ag teachta má leis an léithróid ag stoigh go sin áidhfuil an differ me tá siad abal de stoppachar lofa ag tóga le má ón lína lán cúil go sin go dhéag géir mar a han cic amach go dtí seo fáite go first ag bailíclí agus a rísteile. No burnin sin agus Páirc Spórt tugatá agus abal de sinna dhéanú ach cá gan luas dá créis ag teachtas deach frídin lá ríist sen an ran far mór lá Páirca Giri Seán Críicnú agus Jesse Críicnú agus Janan sé sin go fíor mhaith agus cooling galanta fáite ag bailíclí a rísteile cic amá fáite agus ancaid Spórt sin ag nó burn rinn sé an rúthar is teagadtí an Spórt thug sé an léithróid comhfuimirt inta hitar a híon agus sen an ran frídin lá agus an sin cooling den sky fáite agus ús fáile éanta mí háasta leis an céad le béis siad a goiste ag na seomar féiste agus a tú bhain neart céisteanna fan dóid gur lig sin cead cúlaiste in san céad le agus na seansna sin agus coppla seans masta écí a thuirsta achlí na cúil sinna amsú agus a chríicnú. Bé focail agus bé spracú aonta díorthú in san na seomar féiste sin mar coppla duine chlágan faoi a goiste ach achlí go dtí seo tá siad ar an léithróid tá siad achracht tá siad abal agus ré fan a chuine cead cúil agus cead foiinte fáite agus in san céad le cúil agus foiinte fáite i go fáile be muidir ais fanne an darna le in na buach foiinte seo agus brisú le ham. Bhfuil teanta aige ag donna ceogan is tíon sin agus an íireach sin a bhú Sullivan tá sé go fáilán agus contairt go fáilán agus é chutha thar an trasnán sin ag achlí agus brúach teachtas de cahall agus an íireach seo teabal seo chur thar an trasnán tá agus an scór fáite in sin i gifir a cúig deag dachlí Lenny Calchis ag axlarní an sé agus deanna sé go fíor bháil leis an cionseoach teachtaiste agus anna chulín fáite an sin ag Lenny Cahall agus an piasa immert agus céta anna Carney agus tuaí sé sin fan íireacht rimmel an díat a Carney agus tugad sé fan íireacht seo agus sin an scór ag Robert Carney agus éir Self chunne agus an tugar hiúil agus an isis Seán Contar Seán Jeis ag bailíclí a teacht an tosaí agus curl héanta fáite ag bailíclí ag teacht agus bara costa tuga agus tugar hiúil an isis Curry Jeis agus Curry leis an críoch seo is teag go dtí an anga agus cúlaín lá ríist sen an ran far mór lá Páirca Giri Seán Críicnú agus Jesse Críicnú agus Janan sé sin go fíor mhaith agus cooling galanta fáite ag bailíclí
Mhór agus Páirc Cruthar agus an darnaile anseo in san cluthe lecanis minar cúga lein idir Offaly agus Páile lí agus mas rudé nach rúise fa ar an céad le well scéal a bhíon na scris omlan deanta ag Páile lí jaachúil go lua tíbhtí de jahámate tríhámate in san céad le agus comáile sin coppla mancóg agus Offaly gurí Tráchtaire leis an léthráid go dóin in leasach go híana a thug déistóibh jaachúil eile amsú in san céad le. Jaachúil fáte ag gifir a tríéag padí choirí cúil eile ag Harry Curley agus cua den Sky fáte ag Noah Byrne in san céad le a rinne difa. Céad cúil agus céad funte ag a clia cúil agus funte ag Offaly agus an cúil sin ag teacht ó cían brachan a thug splank dóchastóibh in san céad le agus sin dúchlan Aonta all-war a bheits ma rih Offaly in san darna lehan seo má tá siad abalta garbí a bhainte ma as an cluthe seo. Iad sin ag teacht an tosaí agus captain na feirne Camarnígan leis an iarach seo agus Cúlín Aonta fáte aige thugad sé dorn san air tá sé gurí an slú Aonta tastíon seo a spragu agus a grísú agus tíad chun caiithúiste Offaly ar anionsaí agus béiste de gurí brúachar ar an cicamá sin chun stopachar le Páile lí a léthróid fuairsteile má as cosin sacu ach go ríiste le Páile lí ag deanna go fíorhhaid agus abalta an cicamá agus daoine amsú go first céige agus an léthróid sin ar fear bommute Bhíon costú an mhuiil ach sin pás ganta chuthaiste ag costlóin sin drón na tosaí agus capú agus mar Aonta fáte is tíon sin ag achlaí chun iad san na thogrúiste hiag an darna le seo. Níreach seo tiitmiste agus mar rinn Offaly in san céad le an cosintúir ag teachtas dehan sin síon malarcaí leis an íag seo tiitmiste ro geirid agus Offaly muscailte fan na chonne agus anca is an obairta deanta igan sin igen agus é bhhaid hen ag amsú cúlín de Éireann agus inis ag teachta leis an léthráid ón cosint. Ach tugur hiúil agus brúd na Sky ag teachtas deú lena cetha agus an iireachtain sin ag Carla agus é ag Chonchúir as an gramú teachtas agus ran cosa Aonta tugad agus an iireach seo ran ag teachtas agus an iireach sin ag críicnú thar an trasná agus an darna funte fáte ag senan ran go dtí imirt agus an instant cluthe lecan seo. Páile lí chuir brú ar an cicamá ceann fada inis. Má go lána Páirc agus buinte go maiid agus an léthróid sala an sin tócaí ag Offaly agus deanta go maiid Christian McKeown.
Cathal leis níor seo abal é chuiriste nó burn a Jack Fried burn ag nascún sin Ran Mitchell tuair se léthróid mod an far anna a hanagus tehan sin Malarkey leis níor seo gus críne sé níor seo is te agus thar an trasná ag far táile a chun sin sian Malarkey agus buil ahanúr agus boileach ní ag Jack Fried an láin sin Lewis Dochréite ag nó burnach a heirithe agus é sin ag Jack Fried go mé críochán agus go mé cool leis agus Hosantóirí tá méid Janú Offaly ar chipaní agus é ag Jack Fried an láin mar tá sé Harvey contra agus Offaly an seo an géirí na feardanid Fortiste an san imirt go bheice siad an jiglofa Seannachar imirt agus difra Janú in san cléthe seo a bhar fiche híon an sin Aaron Malloy ag teachtas agus Célan Brian ag imimecht amá agus Bula bus tugga Egerson an lucht Lanta tan seo muir Offaly híos fuún an seo buin sé gígan a lána Páirc It's an talú ach agus nó burn sin Curly Jack Fried an lár far mór ruúil Jack Fried an lár Janta agus nascú íanta le Cathal Malarkey a bhíon ag Jack Fried agus ala bult le Shell a Conall agus brú féchúir ag teachtas teair ach chunne sé láhar leithróid agus de sin is tugga iniste le Cathal chur le scór na Segasan dunta nó an seo Cathal agus tá méid Janú fear bhí a gang go minic ar Kieran Kilkenny chun a chlub híon is ag imirt le haclí agus Janta go maiid agus an tríú fáte ag Lenny Cathal le chur le sár scórna tá fáte agus in san cléthe go dtí seo agus ard scór fáte ag Cathal in san comórtas ar fá dá líé in san críomh go dtí seo agus chomáile sin dá deith in dhéadna an iarmhí in sna grúpaí When you saw them off for a honey is here in St. Tehi idir Darlin Egan agus é bacha galore kick him off tugga ar hiúil agus burnig Jack Fried an lár Jesh and Ishig boileach lia Malarkey a bhí tí an sin an spás tu gan léthróid seo dó boil is níor seo boil Críne ag ó boil agus cool eile fáte ag boileach lia ag lu go boil fachlún tarb bogu ballach amháin ar an kitog ballahela agus críne agus slachtúir aige is teach go dtí an chúil agus anna chúil fáte agus in san deithú bhmuite den darna leathan seo agus stoithe má sort ag grú tabla rá ag le hama grúan le hart an is agus muidir gancar a scór dearthain gan áras go bhfuil agus bród sin rud is táchtaí in isú Offaly ach lí ar an séiris Cathal ar an leithróid chur amach a drá boil far fuair an cúna sin Lachadí Carlin agus tugann sé an dé seo do Curly Ristela go burn Jana go maiid agus abal de sleuna machchas an cin sin fear mhaid ag burn ríist ag brúfrís leis í an burt ag teachtas just na salar ach go fáid beg an leithróid ag in san Conall abal de é churma agus churthama thar an tíomhlína aige agus ardbhálún sin Cosantóirí Offaly teachtas de agus abal de brú damanach ar nó burn agus é ag Jack Fried Offaly inis agus ígan ar an leithróid Janta go maiid pasa is Jack Galar an sin agus Cillian Burke Fearmhaid ó Burke Aaron Malloy far anad hanagus Jack agus leithróid curthas Jack sin Sár Cyflin sin agus Robert Carney abalta an cin sin a winch Anna Costin sin boileach lia chur brú íontas dearr leithróid agus senan rán gobal go féachúir an sin agus a géirí a stop a chur le Finn Carney ag Jack Fried ag go mlíide le Jaron Rachel tugadh an gasta ígin ag Jack Fried curlíonn sin géirí a stop Fried an lár Carl leis íon ar an citág agus an cin seo churthas Jack agus thar an trasná ag Brian Carl ever a seach farfar ban ag Jack Fried agus an scór fáte agus ar an citág in é chomhaimmert galanta an sin ó Offaly agus in is deist ach lí na hairthe a dhéanú
agus far anna de hortas de ar a far agus a bhar a fi trí nála bran ag teachtas de hanáid Luca boy. The fáile ar nunsaí a ríist an éar seo ag teachtas de agus a golamá a ríist ar fóraí agus an éar sin ag teachtas de agus sin ceatú ceann ar fóraí agus siúd in san darna lea. Bailí lé agus Kickamá tócaí go gastain sin ón cáslóin sin. Déanna go maiú chuú kickan amach agus se bhaile ar an leithráid. Ach fáile gurí artha dhéanana go fáil beg. Agus an fearr Páirc gimachta amach sin sin Callum Kelly. Agus bailí lé inis agus sin pass agus skill le tíomh muide an cosó ón cosantóir teachtamá leis an leithráid agus an lína leancúil Cillian Emmett pass galanta deanta aige ag tuaid deisteach lí a teachtan tosaí an Mitchell deanta go mhaid písa scilíonta agus Harry Curley ag teach hart a choinne le Shelf Hamsúin sin agus Caroline an Muin an spás leis sin gangsús bhfuil a far mór leir Páirc gurí tuairt faoi níl Martha tosaíonn sin agus iad abalta seansanna ghlacu agus iad beidir an áitina níos fearr agus skill níos fearr ó hiú scórna amsú agus pás deanta fíorhaithe Curley leis an immert se chur amach go dtí an tíomh den Páirc agus é oscail sús agus túsa chur rís leis dachlaí. Ryan inis den ó burn an seo agus fáite ag burn dóthir sé faoi agus an chuir sé an luas leis chuann sé an leithráide se go dtí cahall ag trús fan na honne deanta go mhaid cahall leis síana a gcuring chun seo thuirt amachchan sin go Mitchell leis an iarach seo go fáil tíomhas tí an Páirc go bhfuil nó sin sé má ar fóraí agus níl mór an deisne chuthir ar fóraí ag bailí lé in san cluiche seo ar chorpaí trí nó ceirchan in san omlin agus ardhhalú fáite agus tuilse acusan margheallar sin mar achan éirí agus deis acusan tuairt faoi scór well tá sé fáite agus fáite go maiid acu. Go má buinte sin go fíorhaid Joshua Young agus anna gite immert fáite agus san hon sleirnú amachchas an gramóhí teachtas de agus a réisteile bailí lé teacht ar nonsaí fríidir spás fáscailte a ríist an fearr leir Páirc teachtas de níhé Curley ó agus sábhail deanta go fíorhaithin sin ag doncha ceann agus Curley ag teacht fríidir leir churtha is dóithe dá hata ar an ceann sin a chríicnú ach bhí doncha ceogan go maiid teachtamá gasta teachtamá hón lína agus abalta cosa chuir leis chun é a bhrúmach ón dainseir agus ardhhalú fáite agus tuilse agus tímuid Caroline Mhór agus é anna feiceala in san céad le agus é gimachta amach ón immert agus Andrew O'Reilly ag teachtas de ina áit agus Alex Caroline ag leis an bhí de sásta leis an iarachta chuirtéiste in san céad le an seo agus ag ghlacu sos well tá pointe eile fáite ag bainne lé. Dá ar an seo deanú achraithe háil a bhos agus a gurí blancan na dóthais agus deisna thuirt de imreoirí beidir deis a bheith acu ag a level seo immert san gansaí agus gansaí a chundaí a chaithú ar an ardan seo agus bhío bailí léide well is dótha go si na trid fanne áitina agus áitina in san cúgar déag tosaí agus a bheith ag toiseach din san cluiche ceannis. Go bhí Malarkey inis ar an nonsaí agus an can luas seo teach fríd an ná Malarkey well tugann sé bhain iireach é híon agus cinniú ceart deanta agasan mar sin anscóir fáite ag sin Malarkey agus é ag teach fríd agus an spás well bhí sé ag fáscail suas agus Imreoirí ag teach fríd thar an gúlan ach Malarkey chuir sé airgad ar híon agus sásta tuairt faoin deis sin in ainiún sin nála brean ag teacht thar an gúlan agus scóiríonnta fáite agasan. Ag fáile inis agus an immert gascail suas ach sin an cosins deanta ag Cillian Emmett ach ag fáile ar ríist teacht amá le Shelf na leithráid iarach seo teachtas de agus sinna gálas de agus sinna críicnú thar an trasnán an fearr Aaron Malloy a hanagus de scóiríonnta fáite agasan sin de sásta le sin Cillian Emmett well
Sár cosint stianta agasan in sa cluthe seo ach tam sin ag teachta má leis an léithróid. Bhí sé omlan sásta an dóir lig sé an sealamh. Páirc léirist ag teachta an tosaí agus sin an skill ag Glenisk an sealamh a Conall ar léithróid agus é Conall tíomh Stephen Fark. Deanta go maithe gins na córne. Tá Carlíonn sin go fáil beg. Agus stúríonn agus sacríonn Carlíonn rud ach ancan ruthir tá deanta ag Cathal an seo agus an Iarach seo teachtas te ó Cathal agus cool in den Sky fáite agus an ach. Hosí sésin instant córne hanna sé má go Harry Curley bhí abal a rudí a stúrú ach an ruthir ríist a rinn lena Cathal is teagadtí an spás agus an jesin agus an Iarach sin echrítnú an na scór. Cé má faoin seasta an seo. Rory Grihan an sin deanna go mhaid an clún seo feicil suas brú hinta teachta sé thó Joshua Young. Fáile go fáil leis an léithróid go Léon Burke. Fáile fríd an lár Robert Carney inis deanta go mhaid Carney. Carney leis síon. Nascúas deachan sin le Rattigan in san córneal. Agus faoi bhrú atá sé agus an sin Carney an sin ag trid agus deanta go fíorhhaid Carney cosíocht díanta an gríná sé an cún seo le scór. Pásáil deanta máthe go siúd a drombalóid Malloy. Agus an éisiú fáile ar imolantí Curly is deá a gurí an éirg a stopú bits. Carl a rís leis an léithróid tá sé rásin san áitin ar hosí siad ach an bhfuil ní smó spáisin sin de tuais faoin éirg níl a dear cosantóirí achlaí agus ó Brian agus bhfuil fáile brúd sé siar go dtí lína daichead a cuaig tacu agus sin an cosint ag Páirc lí iad a bhú siar. Tá bhfuil fáile tuisiú a ríist is a gurí spás amsú bíatsanis. Brú íonta ó clí teachtas te ar ó fáile agus deanta go mhaid Cian Bracken go bhuair sé an léithróid sin agus spásanis fáscailte agus léithróid íonta curtha teachan sin ná Flannery ina seacht an tosaí deanta go mhaid Flannery leis síon Flannery legan siad an léithróid titim ach fáil ag teachtas te agus sunkas a grimaide an réiteoir agus inis de seile dú fáile scór amsú agus Finn Carney leis an ceann seo. Time moment le gáil in san cluthe seo agus bailí go fáil Gian aber siúlach a siúd mu ar an far chun na deisne a chuneal agus a leidú i go fáile agus Finn Carney agus an ceann seo tuite mar ríist agus bailí clia an sin agus abalta an contar te glanú agus Andrew O'Reilly bhí sí an sin agus seala fáte agus an óníarach sin a hanagus teachú Carney ach mas rud é go scíal an cluthe fáhanne uafáile is sé na seantainna sin a golar mú na seantainna sin ag tuitim girid is te ar imol na cúil agus ar imol na cánaga agus bailí clia well níor stop siad bhí siad ar na barcíní rihanama agus abalta agus ré le sealamh ail achanúir agus é ag tuitim go girid is te ha mé na cúil be siad sin agus banastóirí sancu éanta sásta faoin dóid go raibh an cosint sin ag feinú agus ag go burnacht. Musrodeg bhfuil Céadaoin hiag bailí clí in san cluthe ceannis well má tá sibh agus tá Simach daoine in san cluthe le ceannis eile a tá golar a nácht agus Kildare ag tuairt faoin bhí well ag le hama in san cluthe sin tá siad cáfram cuaig fuinte an taobh so golóir le himirt fan chunne in san darna leachan sin le feiceáil céimhés ón in san cluthe ceannis agus a an seans well go mis sé tuairt faoi achachlí in san cluthe ceannis sin so é tean golóir agus éad a gimirt an bhí agus Kildare an sin ach go fáil bailí clia agus a Brian a géirí scór na amsú agus gurí críicnú go leidir an seo sin a ríis é ar an léithróid Lewis dá creiste go far óg seo Mitchell agus cónáscúnta deantú go O'Reilly má
Gají McAwinny leis sin agus cosíocht ionta go McAwinny agus go Brian O'Brien agus Julian sé ballahhain ballahalla cos ionta go joca le sellaf a chuneal ar leithróid sin. Ram Mitchell agus pass. Oh! Fé bommate og bhí Jess sin ag aclíad an Jess arás acu agus an Jess sin créitnithe go slachtmhór ag Lenny Cahill an sin agus caithí tú a rá. Lenny Cahill contartse a rihanama íon chance a hit sin is tíon sin abal iad a chríicnú tá sé acra ag trid fanní an léithráid agus thar a bheith contartse. Contartse rístú fáilíonn seo ach Robert Kearney deanta go mhaithe ru sé abalta nainún an brú sin sellaf a conne fáile frídin lár Malloy agus fáil deanta dear an réiteoir is tíon sin hantásaí agus buntáiste a thuirstú fáile. Cillian Burke ceann gairid tóga aige go Finn Kearney. Jess le go fáile agus deanta go mhaith acu. Fáile glíonn sin ifrithe hartar an léithróid Kearney aráist. Brian Carlinis. Grehan. Agus láb sin ag teachtaiste ó san an rán sin an stop a chuir leis níir seo fearmhaithir fad an cosins deanta sin ag far mór lár Páirc an sin san an rán ifir a hácht chun an láb a chuiriste agus stop a chuir lú fáile ag teacht chun tosaí. Baile clia agus sár cosins deanta acu. Agus ahalúir go rús blanc agus an daras foscailte ar fé bommate sin i gú fáile bhí baile clia abalta sin a grintim agus é grintim go láidir. Spás frídin lá ríist. Sean Kyo agus onc. Trocha méidir deanta ag go siút. Daichead méidir agus é go fáil. An sellaf na léithróide. O'Brien inis. Curley. Malarkey. Caitir mohan seo go dtí McAwinny. Ifrithe san lár fáinne baile clia. Agus slú a lanta inis ciúin agus tá dabalta Mhór clisteil ar a Páirc agus le banisteachta agus iad a caint agus a tuairt tróirithe ón tíomhlína. Ionta mhaith ag Costello sin abal a sláinú amachas ceoir ríis a thosaí an gluaiseacht arás go dtí Costello fáilte sin ag McAwinny leis an iarracht seo agus sin más rud é gur sin scór an cluiche sin ar os ó achlí. Ó go danach Sean Ciúama leis an léithróid ahan den acu pásáil dáchréis a fáite acu cóimirt den Sky agus críoch Harvey slacmhór leis an cóimirt agus an gite sin ag baile clia. Jess rís acu O'Brien an sin a gimpi agus is scartú den léithróid. Buta sí dáte a caiú agasan ach McAwinny tá trí hinne ach ní an éirí sin teachta na postí agus a churlaí muscailte go fáil bug agus chun sin ceanseáiste agus críitnithe is de go ddíon cúil an sin ag Malarkey ach fáil deanta aige agus na mua cúil agus an réiteoir sin na teagháil agus cumarsáid le chéile le rá go fáil deanta an sin sé cúil agus a dóhéag fáite ag baile clia i chéana cúg fáite ag go fáile cúig bhhaimite le gáil in san imirt agus go fáil bug ú fáile ag trid agus ag tuairt faoin iarracht má hiad as leanúil se rá teach frídin lár agus an iarracht seo golamach agus ar fóríl uhu. Cúigú ceann chuthma agus ar fóríl in san darna le. Galore is táithe áhar dótha sin san condé agus iad spragí marall ar an teismanta se thug na sinseir sacusan i gríomh Laighean go dtí seo tá na faoifiche ag deanna go maió hiú na hamana a gríomh Laighean buite acusan agus go maiide sin cluthe ceannis Joseph McDonagh ag go deir seachtaine den condé ach go bhhaimite baile clia frídin lá deisnis ag achlia críicnú go leidir le cúil eile agus teach frídin lá ríist baile clia agus O'Reilly agus an ruthar íonta deanta agasan agus é tarní an talamh an sin agus deis eile cúil eile am siú agus kickpinner se brunta ag go réiteoir Stephen Fagan agus carta dú chamáid brunta mar eall ar an iarracht sin agus an cibhlann se hanagus te agus O'Reilly ag teach frídin lár. Lenny Cahill inis is sin kick go seo Cahill inéad an ceogan.
an saoil chanta ag a chuil Baire sin ag donna ceogan agus fair play dó. Go anna sé agus go deithe sé balla ceart agus grú sebalta sinna chorama fáinne kick daithir a chuig agus saoil den sky janta agus sin agus. Well, cahala taine go te leis an leithróid eile ráist agus was rud é go sé ag gurí tuairt faoir a ríist agus scór eile amisiú. Well, cai tú rá far óga go sé. I gurí an leithróid eile ráist agus go eile cursaí ard walú til sé aige mar ealar nar chail sé an clagan agus an stúam agus abalta go fáil bed Conall agol. O'Reilly a hanna fríd an lár leis an kickéir agus sin a winch leis an iarag seo. Agus sin stúrtha stí agus thar an trasnán agus anna chulín fáte ag Andrew O'Reilly ón kick daithir a chuig an sin agus é go fáil gaiitilt Jay Bedars a freis leis an daithir a chuig sin fáinne fáirtha faoi seachlín a déag dochreis de maithir fad. An tríd Larna Páirc an sin don leithróid agus grehan ag teach am an tosaí ach a rééis Mitchell féachúir acrach fáinne an leithróid go fáil beg. Ach go fáile teach am leis Malloy Carney a rééis eile teach fríd an lár deanta go maith Carney cai sé bheith cuairma a daoine gurí stoppa chu leis fríd an lár Flannery agus chutha sí agus thar trasná ag fnál Flannery agus anna chulín fáte aige ach Star up chanta ag Robert Carney teach fríd an lár an sin agus deanta go maith aige. Baile clia rééis agus an kick má agus fáte go first an sin ag Joshua Young agus i réidir cliste Curly inis Curly leis níor seo teachtas te agus curtha go háda Curly agus curtha is teaige agus thar an trasnán agus chulín eile galanta fáte ag Harry Curly agus far bheits ínta sásta leis na scórna tá fáte aige jaachúil fáte aige in san cluthe seo ceantíbhtí den darna womaite agus cun eile fáte aige in san darna lea agus an sin an chulín sin comáid far háir a bheith comasa an stíad sin ar imime na carna go achlí. Teach an tosin is te cían Bracken i déanana go máid Chonchúir te chuir a chetág agus an cosnis deanta chun é bhrú amá Brian Carr leis níorg ach é plúachta agus ifritha hartar agus Robert Carney agus tiite sé an talamh agus an réiteoir teacht agus a rá grú dóirna teachtas te an sin ó seán ceol chun stop agus dearú chur leis an glúiseach sin an tosaí. An slú go fáil is tí agus hiasasar ar ggóir an seo agus iad go fáil a gurí takeíocht a thuirt don chundaí agus takeíocht a thuirt na fearóga seo agus eile héid de Carney agus Carney abalta sin stúras te agus a chur thar an trasnán agus scór eile fáte ag a siúd. Kick má heile fáte a maihan sin ag bailí clia agus Brian a stíon sin agus an airad spás a stíon sin farsing ar fad agus in ach tugur hiúil an sin agus Christy McKeown Leon ceann sin go máid réiteoir gurí an leithróid an ghlachú ráis te go foiinte ag a róise agus dúirt le coppla imrú an sin ach bailí clia well iad sin is mó atá an tosaí ó hiú Craobh Laighean Ciricin is trotha buinte acusan in sna lorthaí stara Béis sé golhan tosaí a ríist agus a gurí an cúgu ceann is trotha a bhainte ríist am léana ach go fáil beg de céim a bhain eile le deanamhacu sin thormhéin sin agus thormhéin sin leis an takeíocht le hiireachtaí seo teachtas te ó sin malarcaí agus be sé sin ar leis na buanastóirí an sin go bhfuil áit tiltte agus in san cluthe ceanna seo Hanna sé te mar far anir den sin agus be sé rá a Damien Fennelly agus an le buanasteachta well ní teachtas te agus trí foiinte ail in san cluthe seo chur maniu síos bunne chugur déag in san céad cluthe ceanna agus a cluthe ceanna sléin. Cabbí ag fáile go fáil ag tríd agus ag teachta má leis an leithróid agus ná Flannery far fú cúlín rinch bommatío hen leis an leithróid Larna Páirc chur sé pás agus sin pás gánta chutha maith go dtí an clíhan aige. Dé sin is ag ruí gríhan tuair sé leithróid a maihan sin de Finn Carney
Carney agus é plúachta ifrithe hartar agus anna cosisian sig go baile clia an iad a bhrú siar. Robert Carney inis. Jess inis ag Brian Carl. An Jess seo teachtaiste ó Carl agus an Jess seo teachtaiste agus thar an trasnán ó Brian Carl agus an Jess sin ag teachtaiste ó Carl an Jess agus Cion Tierna insan cluthe seo Stephen Fagan I gonc an uairdá agus ará ghfuil an tam catse agus an tam istí jaawomate is trocha tíomh istí de an breise insan darna leachan seo. Baile clia in uachtar chun céad womate agus an darna womate insan cluthe seo go hillas go homlan sé cool fuaite agus insan cluthe seo. Circin agus siúd ag teacht insan céad le Péire eile ag teacht insan darna agus cuaig fuinte dhéag insan éirú comáid ach ard walú tiltte ag buchalaí Offaly Leinster lá agus Leinster a gurí brodachar is te insan gansa sin cool agus ach buinte fuaite agus in san cluthe seo insan omlan. Baile clia a bheits a golaite go dtí cluthe canis Mionúr Laighean fiche trí agus áit a bheith sé Jackar stopú a chur leis an glú seacht agus leis an imirt atá deanta ag a furann seo. Higláfa bheith sásta leis an íireachta chur siad is teachanis agus in san cluthe seo an achtanis. Be book fan sé aginne agus gur maigah as a bheith linn ar YouTube Spórt TG Cahar don cluthe seo ó Páirc í Craobh an Tullamore an acht. Winner fadan seo slán agus ihuai. Chanta ag donna ceogan is tíon sin agus an íireach sin a bhú Sullivan. Tá sé go fáilán agus contact go fáilán agus é chutha thar an trasnán an sin ag achlí agus brúg teachtas de chahal agus an íireach seo teabal seo chur thar an trasnán tá agus an scór fuaite in sin I gifir a cúig deag dachlí Lenny Calchas deag le axlarní an sé agus deanna sé go fear bháil leis an cionseog teachtas de agus anna chulín fuaite in sin ag Lenny Cahal agus an piasa imirt agus céta an Carney agus tuaí sé fan íireacht Rimmel and Dia to Carney, because Tugger Chippanira Shaw, August and score, Robert Carney, August there, Elif Cunningham, August and Tugger Huel, August and Ish, Sean Cunter, Sean Jesh, Body Clear, Chat on Tussie, August Curl hit, Fudging, Body Clear, Chat, August Barack Costa Tugger, August Tugger Huel, and Ish Curry Jesh, August Curry, Leshan Creek Shaw, it's Jack, G and Anga, August. Cool Region Irish, Sen and Ran, far more Lord Parker, Giri Sean Creek new, August Jesh Creek new, August Janan Shishin, Gafir, why, August. Cooling Ganta, Fwacha, Agus, Captain Lafernia, Cameron Egan, Leshan Irak Shaw, Agus, Cooling, Ianta Fwacha, Ega, Togache, Dorn, Senair, Tache Giri, and Slew, and Irakshin, a creek to Hard and Trast now, Agus and Darna Funcha Fwacha, Exen and Ryan, Gaji, Emerge Segas. Duran Mitchell, Torch and Lehrage about the fire on it, Hanagas Jahan Malarkey, Leshan Irak Shaw, because Creek Nation and Irak Shaw, Estia. Because Hard and Trast now, Chin and Spas, Tuttigan and Lehrage Shaw, do boil, Leshan Irak Shaw, boil! Creek Nego boil, Agus Cool Ella, Fwacha, Egg boil ye clear, Egg Luke boil. To Carl Leshian and Kitog, Agus and Conshaw, Curhurst Jaw, Agus Hard and Trast now, Egg Brian Carl, ever a shot, fire for Bannock, Chant free, Agus. If you're Bomacha, be Jeshon, Egg Acliat, and Jesher Ashaku, Agus and Jeshin, Creek Nego slacked were, Egg Lenny Cahal and Chin. Fáin sin ag McAwiney leis an Iarach seo agus sin más rud gur sin scór an cluthe sin ar ó. An saoil teanta ag a chuil baire in sin ag donna ceogan agus fair play dó go dana sé agus go deanar Flannery agus chuthaí agus thar trasná ag fná Flannery agus anna chulín fáte ag ach sár up teanta ag Robert Carney inis Jess inis ag Brian Carl Jay Shaw, Chakta Ho Carl, August Jay Shaw, Chakta Shaw, August Har and Trasna.